Donk, Misie le Minis, ou finn vinn la azordi, enn vizit, ou pe rankontre bann staff isi. Dir nou ki dekoul de sa rankont la. Bon, premierman, se pa premie fwa ki mo vinn la. Mo bien abitie isi. Me la, lefet ki le dokteres Imou, ki ti in charge isi, li finn gagn promosion, li pe al lopital sivil kom, pa lopital ditou, kom, pou linstan, kom acting head laba, RSD. Alor, nou finn ena nouvo management dan lopital. Se mo devwar pou mo vini pou fer enn konsta de tou seki pe pase dan lopital kanser. Ou kone kanser, lopital kanser isi, se enn de lopital pli inportan ki nou ena, e ou kone bann pasian ki vinn la, ki kalite tretman nou bizin donn zot. Nou ena enn absans, nou ena boukou enn absans de bann spesialis dan sa domenn la, e sa, li pou difisil pou nou overnight pou nou ranpli li. Nou pe fer tou demars pou nou kapav gagne, mem depi deor, bann spesialis. Apre sa, nou finn pas an revi tou bann problem ki ena, ki nou pou bizin met inpe medsin isi. E sa, mo finn rasir zot de tou sipor ki minister pou done. E pou sa, deziem, ti ena bann problem patolozis, sa osi nou finn fini regle. E an mem tan, finn ena ankor enn de bann issues ki'nn leve, finn crop up, nou finn trouv bann solision a sa bann problem la. Alor isi, se pa bann problem, me boukou plis nou finn sey trouv enn de bann solision. E pi sa, deziem ki nou pou bizin fer, ki manier nou pou bizin gard sa lopital la, nou bizin gard so stati, parski enn lopital tre inportan. E la, le junior minister ki pou responsab regilierman pou bizin vinn la, pou bizin get bann problem, e sirtou kan ena mankman de medikaman. Seki mo'nn konpran, kan zot koz zafer medikaman, me ou kone, kanser so medsinn bien, bien ser. Nou pa aste tro boukou, nou pa gard an stok. Me kan li manke, me nou bizin al prokir dan local market. Nou abitie fer sa. E sa mo kapav explik zot, me la, pou linstan, napa okenn mankman medikaman isi. E kan ena, nou deza fini donn direktiv ki bizin aste dan local marse. Se vwala seki ti ena pou sa reynion la. Enn ti mo sur la polemik otour sa problem lopital SAJ la, ena bann sindikalis medsin pe dir ki sa zour la, bann medsin ti bel e bien prezan a lopital e zot dir ki pa finn ena bann proper investigations avan ki ena sa desant la e zot demanti bann propo ki ou finn fer. Mo dir li, mo repet li. Se pa pou la premie fwa. Depi ki mo minis, e mem kan mo pa ti minis lasante, avan kan mo ti minis linfrastriktir piblik, Land Transport ek Shipping, mo ti pe abitie al lopital. E tou seki konn mwa, konn mwa, konbien lintere mo ti pe porte pou lopital, pou lasante, e sirtou sa lepok la pou bann mandan dan lasirkonskripsion. Me la, depi mo minis, mo'nn al regilierman lopital. Regilierman, pena enn lopital ki'nn manke. Li pa premie fwa ki mo finn al fer enn vizit. Aswar osi mo'nn vini. E dokter ki responsab, dokter dan Candos, RSD Candos kone, mem aswar 8 er diswar mo finn deza ale, lazourne mo'nn ale, zour dimans mo finn ale, e mwa mo regilie viziter, mo al get lopital, mo al get bann pasian. E kan mo ti'nn ale, mwa mo pa koz manti. Mo kone, mo'nn get sitiasion kouma ti ete, e ansam avek mwa ti ena de depite ti prezan, e mo'nn get sitiasion, me ninport kisannla dan mo plas ti pou reazir. Mo pe redir li, ti pou reazir. Mil fwa mo finn dir, mo ena boukou de respe pou bann medsin, sirtou bann medsin ki travay. Toultan mo mem sit bann nom bann gran, gran medsin. Enn parti ki ankor la, enn parti ki nepli la, mo respe zot. Mo vreman, zame enn mo pa finn sorti ek mo labous kont bann medsin ki travay. Me toultan mo finn dir ena enn groupiskil ki kree boukou problem. Mo pa la, mo pa le al koz tro boukou. Me la mo kapav dir zot, 11 er, minwi, mo'nn kone lopital kot pe fer bal. Manze bwar pe fer zour samdi. E sa bann kamarad ki pe koze la, zot kone. Ena enn departman, mo pa le abes mwa. Ena enn departman ki mo finn bizin tir, pa mwa, RSD finn bizin tir tou bann travayer, tou inn tire, finn bizin sanze. Mo konn enn lopital isi, sa mo kapav dir Candos. Mo finn kone aswar, koudpwin, koudpie, bann infirmie pe fer. Ou le mo koz plis ki sa? Finn bizin pran aksion. Nou pa koz tousala, parski mo pa oule lav linz sal dan piblik, sa mo pa le fer. Me lefet ki zot pe koze, mo pou bizin kone. Eski ou kone ena bann pasian dan lopital, enn kout, de kout, trwa kout, 10 kout, 20 kout pe ale, pe gagn palliatives, ti medikaman. Kan pli tar, sa mem madam, sa mem misie pe al dan prive, pe kone kanser tro tar. Stage 4 pe rant dan lopital. Ou kone konbien mo finn kone? Alor, ou ki oule? Antan ki minis, mo res trankil, mo pa ouver mo labous. Ki oule? Mo bizin pas bien avek tou dimoun? Pa sa. Mo enn krwayan. E kom enn krwayan, mo pa pou permet sa arive pou ninport kisannla. Mo'nn konn enn ka dan lopital. Pa pou dir enn ka, pou enn malere sot dan site. tronboz, se pa ki maladi, mo pa dokter. Vinn lopital, res de trwa zour dan lopital, retourn lakaz. Pa nanye. Apre kan finn amenn li dan klinik, a 500 000 roupi finn bizin depanse parski finn ena enn problem. Ou le sa kontigne ouswa ou le sa arete? Mwa, mo le sa li arete. Mo mandate par Premie Minis e Deputy Prime Minister pou pran aksion, mo pou pran. Without fear or favour. Alor, samem ki mo pou dir zot, ankor enn fwa, tou lerespe pou bann medsin ki pe travay, sinserman, onetman, zot fer boukou bon travay, me enn groupiskil ki ena, nou pou kontigne nou travay kont zot, si zot pa. E pou sa, mo dir li, enn monitoring team ki nou mete dan lepase ti deza ena. Monitoring team, se kwa? Bann kamarad ki ena lexperyans. Kan li pou al aswar osi ou dan lazourne, zot pou konn problem medsin, pou konn problem bann infirmie, pou konn problem bann farmasis, pou konn problem bann pasian, seki pe atann. Alor, bann la pou dan enn meyer pozision pou take stock of the situation, apre zot pou raport nou, parski mo pa pou kapav 24 lor 24 partou. Rezon pou lakel nou pe met enn monitoring team, pa pou vey dokter, me pou get sitiasion dan sak lopital, at a given point in time, ki ler e ki bann solision nou pou bizin trouve, se sa ki nou pe fer. Misie le Minis, zot ti dir ki dan sa problem la, se le e-health, seki nou pe konpran ki ti le problem, vous confirmez? Mo nepli konpran kifer e-health, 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 10 er diswar fini sa. Apre sa, zot retourne. Kapav ena enn ti delay, mo pa dir ou non. Me e-health mo pe fer pou lavantaz bann pasian, bann dokter osi. Ou kone kouma apel sa an angle, teething problem, koumansman, ena ninport ki nouvo kiksoz ki ou fer. E mo osi mo kone ena enn retisans. Mo kone ena enn ti sans de sabotaz kelkepar. Mo pa pe nom kikenn kelkepar. Mo konn tou sa zistwar la bien, mwa. La mo tann dir pa pou fer overtime. Mo pa pou fors personn pou fer overtime laba. Pa pou fors personn, me malerezman, rekritman li pran letan. Mo pa recruiting agent, mwa, rekritman li pran letan, PSC fer so travay, seki li fer. Me enn sel kiksoz, no retreat, no surrender, we are going to forge ahead. Pou mwa, seki inportan, enn fraz mo ti aprann e Ramgoolam ti dir mwa, Premie Minis, we have to be patient oriented. Avek tou respe pou bann medsin, zame mo pou pans dito, dito pou zot, mo pou ed zot kot pou bizin ede. Me selman mo pou fer enn apel avek tou bann medsin, e get mo propo bien ki mo'nn koze, mo mintenir sa propo la, mo kont bann seki pa pe travay, mo full, parski mo sot, mo dan enn fami ki antoure ek medsin, mo zanfan, toutotour de mwa, me ki mo kapav al kont bann medsin? Li inkrwayab. Vwala seki mo ti ena pou dir. E ena bann medsin osi pe dir ki problem la, anfet, se mank medsin, mank infirmie, mank attendant, mank staff a tou le nivo, se akoz de sa. Mo reponn ou, mank medsin. Get bien, mank medsin. Si 10 an ou pa'nn fer nanye, overnight mo kapav fer mirak? Nou bizin atann bidze. Enn roupi nou pa ti ena. Enn minister ki ena enn det de 2.2 miliar roupi, mo'nn fer minis lao 20 bann ane, zame mo ti kone, 2.2 miliar roupi. 1 miliar roupi, zot pa finn peye pou soz, pou Covid, pou de kalite, pou, atann, mo, vaksin, nou ti ena Pfizer, apre ti ena ankor enn 950 milion roupi pa ankor peye. Nou pa ankor peye pou bann overtime ki zot finn fer konbien bann ane. Overtime fer ou 1.2 miliar roupi. Me ki manier ou ti pou expect ki nou pou fer? Selman, malgre tou sa, nou pe rekrit medsin. E kan nou pe rekrite, ena enn sistem sa, e se Public Service Commission, mo finn bizin atann bidze, kan bidze inn vote, deswit nou finn fini ekrir Public Service Commission, e mwa, seki mo pe konpran, apartir oktob, bann la osi pe fer zot best zot. Apartir oktob, le 1er oktob, kapav mo pe gagn bann medsin. Enn parti medsin ki nou pe rekrit lor kontra, sa osi rekritman inn preske termine, parski nou pou bizin atann clearance depi diferan departman, ena clearance depi, par exanp, lapolis, parski nou abitie fer clearance, kouma clearance fini, nou pou gagne. An seki konsern infirmie, si zot ti rekrit infirmie bien, zordi 1800, 1800 infirmie nou manke, avan ti 1500, la li paret 1800 infirmie nou manke, me la nou pe rekrit 300, e 300, 300 nou pou ale mem, e sa osi kan nou rekrite. Zot pa pou vinn dan lopital, ena enn formasion trwa bann ane sa, zot bizin gagn diplom trwa bann ane. E lerla ki nou pou gagn sa bann la, me antretan nou pe rekrit bann seki inn retire. Kifer nou pe retire? Parski ou pa kapav rekrit enn zenn 19 an, 20 an, 25 an, ou dir li vinn travay infirmie dan lopital, li pa koumsa sa. Zot bizin gagn zot lantrennman pandan 5 an, zot bizin gagn zot diplom, e ou kone sa diplom ki nou minis de soz done, MIH done, se diplom la, li rekonet internasionalman. Alor nou pe fer tou seki posib, nou pe fer mem nou. Enn retar koumsa, ou pa pou kapav gagn li overnight. Misie minis, enn dernie kestion petet. Le e-health vremem, le sistem e-health vremem, li koz boukou retar dan lezopito? Non, la nou pe koumanse. Get sa, we have got teething problems. Li pe koumanse. Nou pou pran enn tipe letan, enn trial nou pe fer, e mwa, mo pe dir ou, kouma mo pou gagn mo bann medsin, kouma gagn mo bann medsin, mo pou konsantre zot lor la. Mo pou donn medsin la, omwin 20, 25 medsin, mo pou anvwaye pou ede. Me sa, li pou pran nou enn semenn, kapav enn semenn ou 10 zour, nou pou gagn li. Me vwala, se tou ki mo ti ena pou dir. Ena bann kamarad ki ena pou, wi? Ena bann lezot medsin, bann lezot dimoun pe dir ki monitoring team la, se pa lasolision pou regle sa problem la. Lasolision, se formasion e rekritman. Azout avek li, mem Farah Domia, le depite Farah Domia, finn vinn dir se pa la bonn solision petet. Sa so lopinion. Mwa, mo lopinion, dan lepase, finn ena monitoring team. Monitoring ve dir you go on the spot. Get enn tipe bann problem ki ena. Monitoring, ale, mo pou dir ou, sa zour kan mo ti ale, kouma apel sa, manager, enn kelkenn ki res laba, duty manager. Mwa ek mo de depite, nou pe rod duty manager. Preske demi-er tan an retar, kot misie la ti ete? Ou kapav dir mwa kot ti ete? Nou koze duty manager, li laba li. Me mo pe rode kot li ete. Pa'nn trouv li. Se apre 25 minit, mo krwar li vinn desann anba. Mo dir, kot ou ti ete? Li pena okenn repons. Olie mo depann lor la. Mwa, mo problem, se first and foremost, bann pasian. Mo pou fer tou seki posib pou bann pasian e mo panse mo pa pe fer okenn erer. Mo pe gagn soutien bann depite, bann minis pe soutenir mwa, gouvernman pe soutenir mwa, mo minister pe soutenir mwa. We are going ahead with this. Mo pe redir li ki nou pou bizin, mo problem se pasian bizin gagn seki li bizin. Misie minis, Farah Domia osi dir kouma ki sa special monitoring team la, li pou kre enn tansion ant pasian avek le personel medikal. Eski Mo pa pou fer komanter lor deklarasion ki enn dokter inn fer. Pou mwa, seki inportan, napa pou ena, eskiz mwa, napa pou ena okenn tansion, parski sa, it will be a help to us. Li pou enn asistans, li pou enn gid. Ena kiksoz, aswar zot trouve, lazourne zot trouve, zot raport minister, nou pou pran desizion deswit, nou pou trouv solision a bann problem ki ena. Pou nou, se rezilta, se regle bann problem ki pe existe, parski nou tande tansion, nou tande problem, me sa tim la pou ed mwa. Apar sa tim la, mwa osi mo pou lor terin, nou junior minister pou lor terin, mo ena mo bann, aster pa bizin bliye, nou ena kat direkter o nivo lasante, bann la osi pe fer zot devwar, nou ena curative, Dokter Naou, toulezour aswar, li donn mwa enn brief. Toulezour aswar, enn brief de konbien dokter ki kote ete, ki manier travay pe roule. Konpran, nou ena nou direkter lasante osi ki pe fer so devwar. Alor, pa bizin ou fatig ou latet lor la, mo rasir zot, li pe fer bon travay. Ok?